Previous Artists yw cwmni yn Abertawe sy'n gweithio efo'r cymuned lleol yn creu celf yn arddangos celf. Pwerdy Merched y Pwll yw gweithgaredd bach ar Merched y Pwll. Felly pryd o fi'n tyfu lan o'n i'n meddwl fod y cwmni celfyddydol a'r cwmni glowyr jyst yn dynion mewn ffordd. O'n i'n sioc fod ferched yn mynd lawr Pwll ar y merched yn gweithio ar twp y Pwll fyd. Felly ro'n i'n meddwl fod e'n rhywbeth really bwysig i rannu efo pobl ifanc Cymru. Ond mae pawb sydd wedi dod mewn wedi creu het neu wedi creu badge a hefyd wedi dechrau'n troi'r leaflets fyd sy'n hyfryd i gweld nhw'n neud. I have made a few hats for my dolls, but this is the first hat that I've made for people. Lining around the brim of my hat, and now I'm going to put some golden access lining around it, and then I'm thinking maybe putting some glitter on the top. I'm really happy with it. I'm going to wear it at the fun fair that I'm going to go after. I might wear it whilst I play badminton. My cousin, she loves feathers and it's a very nice touch to hats. Has it dried yet? Dwi wedi gweithio efo'r amgueddau o'r flaen ar prosiect o'r enw Digital Riot. So ro'n i'n edrych ar Riot trwy hanes Cymru fel enghraifft Merched Beca a hefyd Lesbians Against Both Minors. Felly ro'n i'n neud na yn y Waterfront Museum yn Abertawe a hefyd yn St Bagans. Ond yr un ma yw'r tro gyntaf dwi wedi bod yn gweithio efo'r Big Pit. Nes i cwrdd y glowyr o enw Ceri a roedd fi wedi cwmpo mewn cariad efo fo herwydd mae'n just caru ei gwaith mor gymaint a mae'n eisiau dangos y hanes o'i gwaith a rannu fe efo mor gymaint o pobl a posib. Pryd ys i'n mynd i weld amgueddfa Pit Girls lawr Star, o fi'n eisiau dysgu tyn bach mwy amdano fe a hefyd roedd fi'n eisiau rannu fe efo'r cymuned lleol a'r cymuned iau.